Mal, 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 mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal, mal mi di̱i̱t. Ɛn cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa rɔ. Kɛn da̱ŋ diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel Dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. An Isaac Kɔk Kui̱ Ruac, mal mi gɔaa yɛ ner. Mi luny kɛ raar, yɛ ma canɛ liŋ kɔn diaal mi ci tuɔɔk kä Lɔw Nuɔr, kä Lɔw Nuɔr. Ɛn ɣöö ci Riɛy Nhial cɛ wä bok. Riɛy Nhial cɛ bok. Riɛy Nhial da̱ŋ diɔ̱k cikɛ wä. Cikɛ wä bok kä Akobo West. Again, ca thurbiɛri ti jäl ca wä bok kɛn. Cikɛ wä bok kä thurbil go̱o̱r kɛn, min go̱o̱r kɛn kä thurbil. A kɛn ni thurbil mɔ te yiëë dak. Te yiëë dak te rɛydɛ. Kɛn ni min bok a thurbil yiëë dak. Kɛn ni te kɛn thurbil rɛydɛ kɔn jäl. Kɛ ɣöö jɛn ca bäthu. Kɛ ɣöö kɔn wä ri ŋäc yɛn ɛ ci kɔn nɛy ri gɔw. Ni guany ŋäc yɛn ɛ ni mi lät di duɔ̱ɔ̱r te rat dee diɛn mɛ wä mi lät jɛ nɛy ni te kä Juba. Be careful. Be careful all the time. Mi tëëkɛ mi lät di. Lam ni nɛy te kudu, lam mi ka ŋäc ji̱ gɔaa ŋa kɛnɛ ŋa. Asɛ te kɔn kɛ naath te ni rɛydan, te ni kɛɛl kɛ ji̱, a lät yɛn ŋɔaani kɛɛl, kä ruac kɛ ji̱ Juba lär kɛn kɛ ŋɔaani. Ɛn ca kɛ jiök nɛnɛ gat ɛmɛ ja wen bɛ jiɛn wek kä Akobo. Ɛn jɛ ɛn ci kɛn thurbil bok. Alhamdulillah, yiëë thilɛ jɛ rɛydɛ. Thilɛ jɛ rɛy thurbil. Thurbil yi kɛn a bok. Ɛn jɛ naan go̱o̱r wä bä lar kɔn wä thurbil dan bok jɛ, ɛ duŋ yiëë dak. Kä lakin yiëë thilɛ jɛ rɛydɛ. Kä thilɛ jɛ rɛy thurbil kɔ̱kiɛn ni kɔn. Ɛn jɛ ni go̱o̱r wä bä lar kɔn wä yɛn nɛy ni wä bok. Thurbil ni cia bok, cia bok ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ni, cia näk ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ni baaŋ. Yiëë yɛn wä yɛn a go̱o̱r thilɛ jɛ rɛy thurbil tɔ̱tɔ̱ kɛn a wä yɛn a bok baaŋ a lo̱ kep kum cɛ rɛ kä mi cia lät yɛn. Ruac ɛmɔ jɛn a go̱o̱r wä bä lar yɛ wä. Yiëë thilɛ jɛ rɛy thurbil ti kɔn. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ jɛ naan go̱o̱r wä bä lar kɔn wä canɛ a ŋa̱c kɔn diaal kɔn wä ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wä ca ciɛ naan a Akobo ca bok. Ca Lɔŋ Cuk bok pan. Ca Nasir bok. Ni̱n dee kɔn ca Dɔm bok, ca Yiŋ bok, Ulaŋ Ka̱a̱ndi ca bok. Nɔmɔ ɛn canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ram mi bi lɔcdɛ lɛ tekɛ diw. Ji̱n ram mi bi lɔcdɛ lɛ tekɛ diw ɔ. Ɛn ji̱n mi bi diw ɔ ɛn cɛ bi la jɛn ɛmɛ te kɔn thi̱n. Ko tëë nɛy te lɔcdiɛn kɛ diw i̱ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dɔ̱diɛn mi la̱t kɛn jɛ gɔ̱lä ciɛ jɛn inaan ɛ näk kɔn i̱ wän. Tëë ram mi diw jɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi lɛni jɛn gɔ̱lä mi ciɛ jɛn ɛ näk kɔn i̱ wän, ɛ näk kɔn kɛ 2013. Mɛmɛ jɛn ɛ näk kɔn 2013 cuarɛ muc kɛ ciök kiɛ mɛ walɛ mɛ kä ciɛ duŋ Nathɛr ɛ pan kä ciɛ ŋu. Ɛ jɛn ɛ näk kɔn kɛ 2013. Mëë liɛny kɛ kɔn ciëëni. Wun mi cɔal i̱ Dɛŋka a jɔɔc bɛ lar a jɔɔc. Ɛ thilɛ mi tɛɛk ɛ thi̱n. Cɛ plan lath piny kɛ kui̱ nuɔɔri. Ɛn ɣöö nuɔɔri ti bäkɛ dhil käp kɛ buɔ̱m. Bäkɛ lath nhiamdä gua̱a̱mɛ bikɛ nyuur nhiamdä bikɛ ruacdä liŋ. Ruac ɛmɔ mi tëë ram mi kui̱cɛ. Kä la ni ɛ wi̱i̱du ɛ gɔaa. Mi te nɛ kɔn kä Jubɛ ɛn täämɛ. Cikɛ nyuur nhiam dee puc. A duŋ a jɛn ta̱a̱dan kɔn diaal. Kä dee yua jɛn nyuur a nhiamdɛ. Nɛ kɔn diaal in te kä Jubɛ. Cikɛ nyuur nhiamdɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ bä lar kɔn. Thilɛ ram kɛl mi nhɔakɛ ɛ wut mi cɔal i̱ Dɛŋka. Ruacɛ bä lar yɛn nɛy Nuääri mi mɛɛdi rɔɔdu. Mi mɛɛdi rɔɔdu, mɛɛdi rɔɔdu. I̱ dɔ̱ŋ nhɔakɛ ji̱ kɛn. Ca i̱ nhɔkɛ kɛn. Nhɔakɛ ji̱ kɛ jɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n mi tëë mi di wä lɛt kä kɛ ɛ deri ciɛ muɔɔr wä näk. Jɛ gua̱a̱th nhɔakɛ ji̱. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi nhɔakɛ ji̱ kɛn gɛɛr mi luäk kɛ kɛ näk ciɛ muɔɔri. Planning ɛmɛ yɛn cɛ di̱t. Cɛ di̱t. Ram mi dhɔɔr jɛn iwän kiɛ guic jɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ i̱ mi thiak thiak jɛn di̱tɛ. Cɛ kɔn liny mɛ da̱rɛ wec. Kɛ 2013 nɛ dee nɛ kɔn kɛ nɛ ti ŋäc kɔn kɛ. Ɛ kɔn ka team mäni ɛn täämɛ. Thilɛ mi canɛ la̱t thi̱n bä. Ɛmɛn ɛ kɔn ka team mäni ɛn täämɛ bä thilɛ mi canɛ la̱t thi̱n. Canɛ bɛ la̱t ni mal mi baŋ mi yɛri nyin kɔn. I̱ tëë mal mi lät kɔn mi yɛri nyin kɔn. Mal ku kɔn mɔ kathara ɛn täämɛ. Ma riaw nɛ kɔn cɛ nɛ kɔn riaw nɛ dee kɔn dee wa da̱a̱ dee cakɛ wä la̱th kä kɔn tɛn mɛn ni ca mäc kiɛn wä naŋ cakɛ wä riaw cakɛ wä muc kɛ cuɔ̱c cakɛ riaw. Dee jiɛ gɔaa luäk kɔn. A cien bi lɛ wä kä tɔ̱tɔ̱. Ɛn mi bä lar yɛ. Uganda mi nööŋ jɛ kɛ jɛ nööŋ jɛ kɛ kɔn. Kɔn Nuääri. Uganda. Ca thor biɛlikiɛn diaal kulu. La nyin ko̱o̱riɛn diaal ma niɛn diecdiɛn kɛɛliw cɛ ben kä South Sudan. Kä nööŋ jɛ kɛ ŋa? Nööŋ jɛ kɛ yɛn, yɛn Nuääri ca nööŋ kɛ do̱r go̱lä. Ɛn täämɛ ma wa tɛ ti yuk thuŋ jiɛn ti wä kui̱ lɔɔkä ni mi. Bä yɛ lar mi nööŋ kɛ Uganda kɛ jɛ yɛn dɔ̱ŋ yɛn kɛ wä tɛ ti lɛ wi̱dun ɔ ba yɛn Nuääri. Ɛ jɛn kui̱ yɛ la cual kɛ buɔl ɛ but cual i̱ bar. Kɛn kuɔl a wee Nuäär a buɔl. Kɛ ɣöö Nuäär yɛn mi näk ni jɛ. La guiy jɛ cärɛ mi thiak thiak. Mi nööŋ kɛ Uganda kɛ jɛ a disarmament. A disarmament ni ba yɛ käp kɛ buɔ̱m ba mäc diaal ba kɛ disarm te te dun kɛ buɔ̱m. Mi tëë ram mi a nyuur ɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ cɛ bi cuɔp kä ji̱. Cupä kä ji̱ ni kudu. Ya bi ruacdiɛn liŋ, ya bi macdiɛn. Biɛ loc. Ya bi ruacdiɛn liŋ, ya bi macdiɛn loc. Ɛ kɛrɛw, thilɛ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ca dhɔran a köpɛ ya wä bok walɛ. Kɛ dhɔr ba dhɔr yɛ ga̱a̱c ko̱kni kuɛ ma dee kulɛ wä bok kɛ jɛ mɔ kä riɛ ga̱a̱c. Pa yɛ kuany ni ɛn pan ni ba wä wä rialikä. Riɛ ga̱a̱c pa yɛ kuany. Ɛn ɣöö ɛ kuäär mi pa yɛ kuany pan. Ba dhɔr yɛn ba wec wä rialikä kuɛ ma dee dhɔr yɛn kulɛ wä bok kɛ jɛ ɛn walɛ. Dɔ̱ŋ te riɛk ga̱a̱c kɛ ŋäc thi̱n. Ko cɛ dee kui̱c ɣöö mi waarɛ lɔɔk ɛ bok cɛ dee kui̱c ɛ riɛk. Ɛ jɛ ram ɛ lɔk kɛp ɛnɔ. Ŋɛɛcɛ. Mi bä la̱r yɛ nɛy di naath. Mi ci kɔn rɔ bi gaŋ. A ci kɔn rɔ bi gaŋ ɛ tɛmɛ. Ŋa̱cɛ Uganda in ci ben. Bi kɛ ɣöö bɛ min an in mɛ dee kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö tëë mi go̱o̱r kɛ lät ni dee mi ci kɛn ɛ luäŋ. Ba kulɛ bɛ luäŋ ɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔ̱kiɛn ni ti tekɛ kuak. Ɛn täämɛ disarmament ɛ jɛn ɛ daanɛ la min te thi̱n. Kɛ ba kɔn käp kɛ buɔ̱m. Min bä la̱r kɔn. Yɛn dho̱r kɔ diaal, dho̱r nɛɛni ti naath diaal. Kɛ kɔn te kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ, dho̱r da̱ŋ ŋuan cieŋ kɔn kɛ. Dho̱r da̱ŋ ŋuan ti kɛ dho̱r kɔn kɔn nɛy ti naath. Kä thilɛ dhɔr mi te, mi nhɔakɛ, mi kula dhɔr mi nhɔakɛ kɛn diaal lo̱kɛ kɛ. Ɛn jɛ ɛn täämɛ Uganda mi ca nööŋ. Nööŋ jɛ kɛ ko̱r. Nööŋ jɛ kɛ ɣöö ji̱n Nuäärä bum, bum ɛmɛ. Ba ciɛ min ca wä nööŋ a riath in di̱t in kɔn. Riath in kɔn nööŋ kɛ wa kɛ jur kä Uganda kɛ kui̱dun. Yɛn ɛ ti naath. Ɛn ɣöö ba yɛ kulɛ bä näk kɛ kɛ la yɛn kɛ ɣöö bum yɛn ŋa̱c kɛ jɛ bum yɛn. Mi ɛ Kiir Mayardit kɛ nɛɛkɛ. Dee yɛn wä käp ni puɔ̱nykiɛn, dee yɛn kɛ käp puɔ̱nykiɛn ɛ Kiir, dee yɛn ɛ käp. Mäni nyin kɛ diaal, dee yɛn ɛ käp. Min tɛth kɛ lɔcdä lɔ̱ŋ. Min tɛth kɛ lɔcdä a ɣöö min canɛ kɛ kulɛ puɔ̱t. Mi canɛ kɛ puɔ̱t kɛn Dɛŋka ni ci kɛn kulɛ wä jur nɛy ti kɔ̱ŋ jɛn la nhɔakä. Jɛn la tɛth lɔcdä. Ku raan mi ca buɔ̱mdu ŋäc, a ci raan dual kɛ ji̱. Cäŋ lɛl aŋu lɛ wä nööŋ bä kä cɛ dual kɛ ji̱. Bi cu ŋa̱c ɣöö ŋak pua̱a̱tdɛ jɛ duŋni ɣöö a ɣöö cɛ rɔɔd lɛ wä nööŋ mi dɔ̱diɛn. Dɛŋka puɔ̱ɔ̱t kɔn ni wal ni mëë bä kɔn ni gua̱a̱ bä kɔn thi̱n ciɛ wut mi dee nyieny kɛ kɔn. Ɛ jɛn kɛɛl ɛ nhɔakä kärɔadɛ ɣöö canɛ kɛ puɔ̱t ɛ ci kɛn lɔ kɔŋ ni na kɛ yio̱w. Nyɛ kɛɛl in tɛth kɛ lɔcdä. Kɛ ɣöö ca buɔ̱mdan ca ŋa̱c. Nɛn na ca buɔ̱mdan ŋa̱c ɛ cäŋ ba kɔn lɛ bä näk ɛn nɛy ti kɔ̱kiɛni. I'm very happy for that. I'm very happy. I'm proud of that. Wä ca yɛ ŋa̱c wä kɛ yɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Kä South Sudan thil ram dee ko̱r wun luäŋ. Thil bi na rɔ wä kok na kɛ yio̱w. Cäŋ ba kɔn nɛ. Canɛ kɛ puɔ̱t kɛn South Sudan ni diaal. Canɛ kɛ puɔ̱t kɛn diaal. Thil ram mi luäŋ ko̱r ran. Ni bä lar kɔn. Cuarɛ lɛl tɛk ciɛ tëë mi gäi yɛnɛ. Thilɛ mi ga̱a̱c kɛ ɛn muɔ̱ɔ̱r. Cäŋ ni ji̱n dhɔr mi ji̱n nɛnɛ i̱ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ŋäc ji̱ thi̱n, mi dɔ̱ŋ jiök kɛ ji̱ ci ti thi̱n. Cäŋ dɔ̱ŋ bikɛ ben ŋäc ji̱ ba i̱ jiök ŋun mäc. Kɛ Uganda ni ɣöö yɛ kɛ disarmament. Liɛŋɛ yɛ gɔaa. A thil ram mi kac kac i̱ cɛ ti thi̱n. Bikɛ ben ba ji̱ ben jiök mäc ku ŋunkɛ. Gua kulɛ wä ti ŋin ŋin kä nɛy diaal dɔ̱ŋ ni wän ci na pal ko̱r ca tha̱a̱ŋ na juɔc ni gua yakä juɔc thi̱n. Ku wä ti ŋin ŋin ba yɛ näk kärɔa, ba yɛ näk kärɔadun gua mɔ. Ba mac ba riey nhial in di̱i̱n da̱a̱n nööŋ kɛn tekɛ bärmiɛl in di̱t in kɔn ba yɛ bä waŋ kɛ kɛn diaal. Ciɛ jɛn gɔaa ni ɣöö tɛmɛ lɛl ni jɛ kɛɛl kɔn diaal kɛɛl. Ɛ banɛ jɛ kulɛ luäŋ. Kɔn kɛ kɔn riɛk. Kɔn kɛ kɔn riɛk wut ɛmɛ cɔal i̱ Dɛŋka. Kɔn kɛ kɔn riɛk wut ɛmɛ cɔal i̱ Dɛŋka. Dɛŋka thilɛ riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gɛɛr nuɔ̱ɔ̱r. Mi la ji̱ a mɛt kɛ Dɛŋka ɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛɛl mɛt in rɔɔdu ji̱ ram ɛmɔ. Mɛt kɛn ji̱ kɛ kac. Cäŋ tëëkɛ määdu, määdu mi te yɛn kɛɛl. Mi nyi muɔɔr kiɛ dämuɔɔr. Kä yɛn i̱ ji̱ kac. Yɛn lɛ ya jiök ɛn ɛnɛ. I̱ kɔn i̱ ji̱, i̱ kɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛɛl. Kä yɛn i̱ ji̱ kac. Ɣɔw Yual, Ɣɔw Yual ca ya gak a lɔra la gak jɛ ko̱r. Mi te kɔn kɛ ko̱r wanɛ jɛ gäk. Kä mi thilɛ kɔn ko̱r canɛ jɛ bi gäk. Ɛ jɛn canɛ bi wee banɛ Ɣɔw Yual gäk baŋ. Ca lat kɛ ni kɛ thok wanɛ Ɣɔw Yual gäk. Ci lɛ kɔn ki̱i̱dɛ mi naŋ kɔn ɛ ba wee gäk dhi̱n dee kɔn ɛ gäk ɛ ko̱r. Kɔn mi go̱o̱rä kä kɔn a jɛn ko̱r ci benɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ruacɛ naan a bä la̱r yɛ mi cuarɛ pär wi̱i̱c. Ba bä la̱r ni disarmament a jɛn nööŋ Uganda mi di̱i̱t ɛn daan mi wi̱i̱ wä biɛt. Mi cäŋ wi̱i̱ wä biɛt bä wi̱i̱ wä i̱ cia te thi̱n yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ bia biɛt bi disarmament ben kä yɛ ba yɛ ben jiök ŋuɔ̱t mäc. Bia mäckun thop amäth ba yɛ päl. Ŋo̱o̱k yɛn ɛ wä nööŋ ba yɛ juac mac thawalɛ. Gua̱n ɛ kamɛ mɛ mɛ ŋot kɔn kɛ buɔ̱mɛ. La̱nɛ ni jɛ kɔn diaal kɛɛl. Ala ɣöö bɛ kä yo̱o̱ gaat kɛ ɣöö mi ŋua̱ kɛ rɛw a da̱a̱k ba ti naŋ kui̱ ba ti naŋ kui̱ ba ti naŋ kui̱ mi banɛ ko̱r yɛn luäk. Kɛ ɣöö mi wa tha̱a̱ŋ kiɛ naŋ rɛy lɔɔk kɛ kɔn ŋuan kɔn kɛ kɔn ɛ ri ŋuan kä kɔn ɛ ri bäm ɣöö mi wa tha̱a̱ŋ kiɛ naŋ kä rɛy kui̱ lɔɔk ba tha̱a̱ŋ kiɛ nööŋ Pan Gak ba tha̱a̱ŋ kiɛ naŋ kä Bentiu ba tha̱a̱ŋ kiɛ nööŋ kä Jikäny banɛ ko̱r yɛn luäk kɛn diaal. Banɛ kɛ joc da̱a̱t. Kɛ ɣöö bi da̱a̱m ni kiɛn bikɛ yuk kuɛ. Kä bi ko̱r bi rɔɔdɛ cu, bi ko̱r bi rɔɔdɛ cu ja di̱t. An ci kɛn bi lɛ guic ni kui̱ kɛɛl. Uganda nööŋ yɛ kɛ disarmament liɛŋä yɛn i̱ gɔaa. Ciɛ yɛn ɛn i̱ wä ɛn tɛmɛ dɔ̱ŋ i̱ dɔ̱ŋ i̱ ka̱n yɛn i̱ bo̱k. Ci ɣä ka̱n yɛn i̱ bo̱k. Bikɛ cop kä yɛ kɛ mi cɔal i̱ disarmament. Mi wa yɛ guic ɣöö cia biɛt. Mi wa yɛ guic ɣöö cia biɛt yɛn ji̱ dhɔaar mɔ thil mi laar yɛn i̱ ti kɛ yɛn ji̱ malä. Bikɛ ku ben kä yɛ kɛ disarmament go̱o̱r kɛ mockun. Ruac mi cuarɛ pär wi̱i̱c ɛn ɣöö a cäŋ ba yɛ jiök i̱ yɛn nɛ ti thilɛ yɛ riɛk i̱ cuarɛ ko̱ri ti cuarɛ te thi̱n. Lakin ba bikɛ wä ben kɛ wä ŋuɔ̱n amäc. Kɛn ɣöö cia liŋ wä lony ɛn ɣöö thil ram pal kɛ mac. Thil ram pal kɛ mac kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. A dee ji̱ di̱i̱n daan kɛnɛ kuak diaal in kɔn diaal, dee ba wun diaal in kɔn diaal, nööŋ kä ku ba kɔn mɛ tëër ko̱r, luäŋ kɔn ɛ kiɛ, mi kɔn ɛ luäŋ canɛ gɔw. Kä mi ken kɔn ɛ luäŋ, ba kɔn lät kä mi go̱o̱r kɛnɛ. Okay? Ca lɔ nuɔ̱ɔ̱r ca bok ɛ walɛ. Tëëkɛ video ni ti nɛn yɛn kɛ. Ti kɔn ti nɛn yɛn nɛ ti barkɛ, ɛn nɛ kɔn cuali Janjaweed. Nɛ kɔn kɛ nɛ kɔn. Kɛ nɛ kɔn kɛ diaal, kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ diaal. Ci kɔn kulu kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ diaal. Ɛ kɛn wä kɛ ɣä both. Ɛ kɛn wä kɛ ɣä both. Ɛ kɛn wä kɛ ɣä both, cakɛ cu gɔany, cakɛ luɔm. Kɛ wä ŋäc yɛn ɛmɛ luɔm ɛmɛ, mɛ la wa ka wi̱i̱ ni nɛ ma tɛn ni jaathin, cuakɛ cu gɔany. Cuakɛ cu wä päth, ɛ nɛy ti kɔn. Ɛ kumɛ South Sudan ɛmɛ tekɛ ruac ɛndan. Ram ɛ näk nɛ kɔn ɛ kɔn, ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö jɛn tëë maar kɛ nɛ kɔn yɛ kɛ cu jiö tëë nɛ ti a weni, wiak kapä kɛ. Nakɛ. Nɛ ti kɔn näkɛ Kiir Mayardit. Kɛ maar yɛn kɛnɛ nɛ ti kɔn, kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö tëë nɛ kɔn ti wä kɛ both. Cua yo päth. Ɛ jɛ nɛ ti kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ diaal. A wä kui̱c ɛmɔ, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal, mɛ ba lar yɛ. Ko̱r cɛ wä raar. Thilɛ mi liɛp kɔnä, thilɛ mi liɛpkɛ. Thilɛ mi liɛpkɛ. Ruac mi ca lar yɛ yɛn ɛ di naath diaal. Ɛn ɣöö cä ji̱ nyɔk ɛ lär mi naan ɛ bi tuɔɔk. Mi wi̱i̱ wä bi di. Bi kɛn nyiëëŋ ɛ kɔn ɛ ri kɔŋ ti kɔŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔŋ bi kɛn nyiëëŋ kä thuɔ̱kdiɛn bi kɛn i̱ bi yo̱o̱ŋ wun mac ɛ ti. Ram mɔ bɛ dhɛɛt ɛ ɣöö bɛ tuɔɔk kä ji̱. Mi wi̱i̱ mac wä lo̱k thop ikä ba ji̱ ku rɔ näk ɛ rɔadu. At the moment kɔn diaal a wä ni jɛn thi̱n. Kuoth tëë thi̱n tëë ram mi la thuɔ̱kä. Kuoth Nhial tëë thi̱n. Kuoth dee cak raan tëë thi̱n tëë ram mi la thuɔ̱kä. Ca dhɔran bä kä Akobo ya lɔŋ cuk bä ca Nathɛr bä kä ŋu lip kɔn ɔmɔ cäŋ ëëdan ya Wulaŋ buk. Mi lip kɔn ɛ löŋ. Min dɔ̱diɛn ji̱ IO ben yar wä rɛy malä kä Jubɛ. Ci kɛn ɛ päl, ci kɛ rɔ withdraw. Thilɛ mal mia̱a̱ kä Jubɛ. Ji̱ IO diaal ca rɔ withdraw kä mal thilɛ te ci kɛn warɛgakdiɛn gɔ̱r dɔ̱ŋ ciɛ jek bä ci kɛn withdraw rɛy mal thilɛ kɛ mal te ci kɛn lo̱k ci kɛn lar mi wa mi nakä na ci ni thilɛ mal ci ni bi te thi. Ŋu mi liɛpkɛ? Ŋu mi liɛp ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ kä bokɛ na nakä na waŋɛ na waŋɛ gaat bokɛ thɔr bi yɛli bokɛ na kɛ kɛmɛ kɔli mi liɛp i̱ leŋ. Ji̱ nak wula nak kɛ jɛ a tëë macdɛ tëë. Ca ji̱ bɛ näk ciek kɛ ram mi cɛ luɔt. Ɣän lɔ jiɔni yɛ ca Akobo ya bok mi naan kän diɛw ni wa Akobo dɔ̱ŋ ca dee bok lakin ca za̱a̱ ca thop ca ɛn kan expect ɣöö dee tuɔɔk thi̱n. Ca jɔɔc ɣöö kɔn diaal kɔn wäri diaal ca ro̱ŋ canɛ ro̱ŋ thi̱n. A lo̱c ni kɔn kä mëëdan mëë ci thuɔ̱k mëëdan lo̱c ni kɔn thi̱n. Ɛ jɛn Uganda mëëdan ɛ nyiee kɔn thilɛ Uganda dädiɛn. Ca yɛ bi bo̱r cäär bɛ ko̱r yɛn luäŋ ka wëë kui̱dun mini bo̱r cäär. Bo̱r cäär lɔw nuɔ̱ɔ̱r lɔw nuɔ̱ɔ̱r bo̱r cäär. Kiɛtdɛ ni kɛ di̱i̱t ɛnan bo̱r cäär riaw ɛna bo̱r cäär riaw ɛna. Thilɛ mi lat yɛn ni riaw ɛ nikɛ riaw ɛ nikɛ kiɛtdɛ ni kɛ di̱i̱t ɛmɔ bia kɛ riaw thɔwali. No matter tekɛ dababa wala whatever. Riaw. Nɛmɛ ɛ mi rɛwdɛ ci kɔn mëëdan kɔn nɔn kɛ jɛ Uganda cɛ rɔɔdɛ nyɔk luny jɔk ca wä nyɔk nöŋ kɛ wä kɔn. Ba ɛlɛ ba nöŋ ni kɔn radɛ diɛn bɛ ko̱ran kulɛ bɛ luäŋ ko̱ran ca luäŋ a South Sudan ni diaal. Nuɔri. Kä yɛn gaat Nuɔri diaal ɣän bä yɛ ku la̱r kɛɛl yɛn gaat Nuɔri diaal in tekɛ mi ŋäc yɛn ɛ ruacɛ mɛ te lat ni jɛ Nuɔri bä gaat Nuɔri diaal ku nyɔk lɛ duɔɔr. Mi thuɔ̱k kɛ wecdun nakä jɛ. Wecdun mi nakä jɛ nakä gaatkun nakä mänkun nakä nyinkun diaal ba yɛ mi bok kɛ mäc ti ciɛ tin kɔn kɛmɛ kɔli. Ɛ ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi ji̱n te mi nɛɛni mi dit car rɛy kä nɔmɔ kɛ ɣöö dhɔr ɛmɔ dhɔrun ɛ lɛŋu. Ram mi tekɛ luaŋ bä yɛ jiök gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ te luaŋ ɔ. A luaŋdun a jɔɔc rɛy nɛmɛ kä gaari canɛ bi ci kɔn bi a ruacnɛ kɔn lɔɔrä kɛ thuk kɔn inɛnɛ. I̱ bän ba lɛl inɛ ba lɛl inɛ ba lɛl inɛ. Nɛmɛ ɛn tɛmɛ mi ci luaŋdun wä jɔɔc wuni thaar ruacdun mi nyɔk li̱eŋä. Ko jɔŋ gua̱a̱ naan dee raan a luäk thi̱n nɛmɛ. Ko yɛn cia rɔ lɛl yɛn ta̱a̱ ni kɛ decdä. Raan ni ta̱a̱ ni kɛ nɛɛkä yɛn commander in chief. Yɛn ta̱a̱ ni kɛ movement. Yɛn kuäär mi di̱i̱t. Okay. Ci nɛɛk ku nhɔk ji̱n kuäär mi di̱i̱t. Lakin riɛk kɛn ci ben wi̱c kä jɛn Kiir ɛn ka kɔn kɛ yɛn diaal ɛmäni yɛn bä yɛn ku yɛn movement ni puɔm kɛ duŋ Kiir. Kuɔn movement ni puɔm yɛn kɛ kol yɛn lo̱k yɛn Kiir. Kiir ɛn ci ko̱r kap raar. Yɛn ɛ mi cia lɛ wä jɔɔc ɛn tɛmɛ thilɛ mi bia luäŋ ɛ rari mi cuarɛ wi̱i̱ naath nyɔk ɛ bäŋni. Kɛ ɣöö jɛn Kiir ɛnɛmɛ ci ko̱r kapɛ mi ji̱ ram mi tekɛ movement. Ti kɛ diec ɛn di̱t cu ben in kɛ diecdu. Di̱t cu ben kɛ diecdu. Di Nuäär rɔɔdiɛn cu bä mat kɛɛl kɛ ji̱ dee kɔn cu tɛɛr ɛn ko̱r Kiir kɛnɛ Uganda. Nyin mi ci wä jɔɔc a ci wä jɔɔc ɛn tɛmɛ. Kɛnɛ di̱i̱t ci ben cäŋɛ mɛ waŋɛ cieŋɛ. Kä jɛ ni thilɛ mi dɔ̱diɛn in mi dɔ̱diɛn mi di lɛ wä lar bä ben kɛ jɛ. Di mi bä lɛ bä luäk na gɔlä gɛɛrɛ nɛ mɛ mɛ ci. Riath nhiali diaal Uganda yakä ɣööth ba Nuäärä mi bok kɛ kɛ. Ko riath nhiali Uganda diaal yakä nööŋ mäni dee ba ni kiɛn diaal mäni dee ni kiɛn diaal kɛ kui̱ Nuääri. Thilɛ kui̱ raar diɛn mi nööŋ kɛ kɛ jɛ kɛ nɛn kɔn nööŋ kɛ kui̱ Nuääri kärɔ. Ji̱n mi ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ. Kar cuar la thapɛ ni na ɣän commander in chief bi ɣän ŋu kar jɛn ɛn ci ben ɛn duɔɔrɛ. Thilɛ mi lat kɛ lɔ. Ben nyuuth na mi na ni tek ji̱. Ko̱r ɛn ci ben. Nɛ kut ila latdi ɛ ki bi. Ko yɛn ta̱a̱ kɛ na, ta̱a̱ kɛ dic, ta̱a̱ kɛ buɔ̱m. Okay. Ɛ kä ku ben. Ku rɔ nyuɔth. Ba rɔl nyaŋ in daan la wee. In lo̱k kɛ ni jɛ. Ba rɔl nyaŋ in ji̱n in nɛn in wee daan ni. In ti kɛ luaŋ. Beri ɛ nyuɔth luaŋ du jɛ nɛn ko̱r ci ben ɛ jɛ kiɛr nyieny kɛ na. Kar wec duel. Ber. Ɛ ji̱n in lɔ̱ŋ in ɛn ɛ lo̱k kɛ ni ji̱. Thilɛ ni mi lo̱k kɛ ni ji̱ ku rɔɔd nyuɔth ɛ nɛ wä kä ba yi kulɛ lo̱k kiɛ ba yi nhɔk. Yɛn di al kulukum. Ɛn ram mi tekɛ movement. Yɛn tin diaal yɛn chairman, commander in chief. Ko̱r ɛn ci ben cäŋɛ. Kä jɛn kiɛr ɛnan nyiee yɛ yɛn diaal. Kä jɛn kiɛr ɛ lo̱k yɛn kua jɔɔc. Mi cia wä jɔɔc cuar nɛ bɛl. Ko bi nɛ yuŋ a thilɛ yɛn luaŋ mi dee yɛn a luaŋ na. Ci rat dee yɛn thok dee bi nyɔk ɛ lip. Inɛ nɛ tëëk mi latdɛ ko mi thil yɛn ɛmɛ di na kulɛ nyɔk ɛ luäk ɛ liw. Mi thil yɛn mɛ thuk na bukɛ na riath nhial di̱t ti di na nyɔk ɛ luäk ɛ liw. Mi ti kɛ luäk, luäk bi jɔɔc ɛ tɛmɛ, tɛmɛ, tɛmɛ. Bi nɛ, bi nuɔri luäk, nuɔri ti ca wä nuŋ wec kɛɛliw ti. Ca kɛ nuŋ nɛ ti cɔal ɛ Janjaweed, ɛ kɛn ɛ näk nɛ ti kɔn ɛ guic kɔn kɛ video kɛ Janjaweed ca jur kɛn ti kɔn kɛ puɔ̱nydan. Ca Uganda nuŋ. Ca Eritrea ca nuŋ. Ca wä kɛɛliw a wä nuŋ ɛ kui̱dan. Ciɛ Kuoth bi te kui̱dan ɔ. Kuoth jɛn bi te kui̱dan. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiɔn kɔn ɛ ɣöö dhɔran cɛ tekɛ ko̱r. Ko̱r ëëdan cɛ loc thi̱n. Mi wi̱i̱ jɛ wä ga̱a̱y, wi̱i̱ jɛ wä ga̱a̱y ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Ey, kä yi̱n ŋäcni ɛ min wä lia̱a̱ wä jek. Nɔmɔ biɛ ku ŋa̱cni kä ruaadu ko mi ci wä te kɛɛl kɛ ciɛ muɔɔri. Banɛ li̱w kɛɛl kɔn diaal. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ma bi jek go̱rä kä ruaadu. Thil ram bɛ bɛl, thil ram bɛ bɛl. Mi wee te ram mɛt kɛ ci te thi̱n. I̱ cia te thi̱n. Ŋa̱c jɛ te yɛn thi̱n. Kɛ gua̱a̱ ba mäckun ma thol bi yɛn wä lo̱k yɛn thok mäcni ba yɛn näk aŋua. Lanɛ jɛ ni ɛn tɛmɛ thil mac ram ca thop mäcni tɔ̱ dua̱cnɛ ni kɛ kɛ nyieni kɔn kɛ kɛ kɛ. That's it. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram thuɔ̱k kɛ näk. Thil ram thuɔ̱k kɛ näk. Thilɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thil ram dee kɔn thuk kɛ näk. Ɛ mɛ bä lar kɔn. Ɣän jiök ni yɛ a dhɔran a köpɛ ca bok. A walɛ ɣän mi dan ca ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ i̱ ca köpɛ bok. Ŋu bok kɛ jɛ mɔ? Kä riɛk a wa tëëk kä Nathɛr kärɔ̱. Mä lo̱ŋ cuk cua bok. Ɛ, yani, namɔ, nɛy naath, ɛn, bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ, ciɛn bä wa lɔ̱ŋ, thilɛ ruac mi di̱i̱t mi go̱o̱rä bä lat ɛlɔ̱ŋ. Yio̱k ni kɔn ɛ ɣöö, Canɛ tekɛ ko̱r raan ëë dan 2013 cɛ loc thi̱n. Kä mäni ɛ mal a lat yɛn ɛ ji̱ IO ci kɛn wä rɔ withdraw kä nyin mal. Warɛgaknikiɛn ni cikɛ jek. Ɛ mi tëë mal mi cu tëë mal mi liip kɛn ji̱ IO diaal ca rɔ withdraw kä mal. Now, ɛ mi ji̱n i̱ ji̱ raan IO tëë mal mi liip thilɛ mal. Kɛn diaal cikɛ warɛgakdiɛn gɔ̱r, ci kɛn ɛ thany, ci kɛn wä ba dam cɛ wä nɔ bi nɛ tɛn nɔ ci nɛ bi lɛ te thi̱n. Cɛ thuɔ̱k mɛ bi ku lip ɔ, ku lip ni lia̱a̱, ku lip ni ɣöödi. Ɛn biɛ ku lip duundɛ ni ɣöö ɛn tɛmɛ. A ko̱r cɛ wä raar. Thil mi nyɔk kɔn ɛ kɛ lat. Ɛn banɛ tekɛ mal.